Сӕууон хуры сыгъзӕрин тынтӕ сиргӕ-сирын азгъӕлынц урссӕр цъититыл, бӕрзонд къӕдзӕхтыл ӕмӕ рагъӕй-рагъмӕ хизгӕйӕ ӕрхӕццӕ вӕййынц Иры рагондӕр хъӕутӕ Луар, Ӕрхон ӕмӕ Дӕйыхъӕумӕ. Комбӕстӕ раст армытъӕпӕны хуызӕн разыны арвы бын, ӕмӕ барухс вӕййы лӕджы зӕрдӕ уыцы ӕрдхӕрӕны рӕсугъд нывы уындӕй. Ӕрхонгом схонӕн ис дзӕнӕтон бӕстӕ, тынг аив ӕмӕ фӕрнджын зӕхх. Ам лӕууынц нӕ фыдӕлты рагон царды цымыдисаг ӕвдисӕнтӕ, сӕ мӕсгуытӕ, гӕнахтӕ, фидӕрттӕ, рухс кувӕндӕттӕ. Уыдон фӕлгӕсынц бирӕ заманты ӕмӕ ӕнусты сӕрты нӕ абоны дугмӕ. Ӕмӕ нын цыма сӕ сусӕг ныхас кӕнынц, цыма ивгъуыд рӕстӕг мысынц, цард ма ам цӕджджинагау куы фыхти. Хуыцауы уарзон, уӕздан ӕмӕ ӕгъдауджын, хъӕбатыр ӕмӕ фӕллойуарзаг адӕм ам хӕларӕй куы цардысты, уый. Хӕхты фӕхсытыл бӕрӕг дарынц ӕрхойнӕгты бирӕ фыдӕбӕтты фӕдтӕ, сӕ хуымгӕндтӕ ӕмӕ уыгӕрдӕнтӕ, сӕ рагон фӕндӕгтӕ ӕмӕ хӕдзӕртты хӕлддзӕгтӕ. Ам нӕ фыдӕлтӕ ӕрцардысты тынг рагон заманты. Ӕрхоны ном зындгонд у ахуыргӕндтӕн йӕ рагон цыртдзӕвӕнтӕй, хъобайнаг ӕмӕ алайнаг дугты дзаумайӕ. Ам бирӕ хӕттыты цыдысты археологон куыстытӕ. Мӕнӕ ацы сых чи сты, мӕнӕ ацы сыхмӕ кӕй уыд мын йӕ дуд. Уӕртӕ ацырдӕм кӕм разылдыстут, хеуырдыгӕй уӕлӕ хеуырдӕм, хеуый хуыйны уӕлмӕрдтӕ. Мӕнӕ сых дӕр, уӕлӕ хеуым хуымтӕ дӕр, хеудо хуыйнынц уӕлмӕрдтӕ. Ӕмӕ уын ам пчелина уыди. Уӕртӕ хеуым къахта мӕрдтӕ, уӕртӕ мӕн ихӕцыран, уӕртӕ хеуым, уӕртӕ хеуым. Ӕмӕ уӕд хӕсты размӕ уӕд тасан уыдтӕн мӕ мӕхи афтӕ мӕ зӕрдыл лӕууы. Ӕмӕ дзы ам лӕппутӕ къахтой гъе. Мӕ сын фыста, куыд фыста, уымӕн ницы зонын. Стӕй уый фӕстӕ та ссыди, ӕмӕ та уӕлӕ не рва нӕ сыхы уыди, уӕлӕ уым царди. Ӕмӕ ацы ран Ленинградӕй сӕрвыста ахӕм гӕххӕтт, значит, кӕцы зӕхх хуым нӕ, фӕлӕ дзы мӕнӕ исчи сыджыт куы къаха, уӕддӕр хъуамӕ иу ӕхсӕны лӕг йӕ цуры лӕууа. Ингӕн куы байгом кодтой, ингӕн, уӕд-иу ус чи у, ус Пчелина, уый-иу сӕ радде кодта, уадзут ӕй ныр мӕхи бар, зӕгъгӕ. Мӕ-иу дзы сызгъӕринтӕ исты ссардта, цытӕ уыди, уый. Уыдысты Царциаты ингӕтӕ иууылдӕр ӕмӕ ме уӕлмӕрд фыдӕлтӕй куыд ӕрыхъуыстам, афтӕ. Ӕмӕ археолог Пчелина раскопкӕтӕ кодта ӕмӕ ссардта саргъ, бӕхы саргъ. Ӕмӕ уыдис, мӕнӕ цыма хъӕдӕй уырыссагау литы цыма уыди, афтӕ. Ӕрхоны рагон зӕххыл цас ӕмбисонды рӕсугъд, цымыдисон дзаума ссардӕуыд цалдӕр археологон экспедицийы рӕстӕг, уый ма нын ныр чи зӕгъдзӕн. Кӕд ӕмӕ ӕрмӕст иу алайнаг хӕстон раздзӕуӕджы ингӕны разынд 554 дзаумайы сыгъзӕрин, ӕвзист, бронзӕ, авг ӕмӕ ӕфсӕйнагӕй конд. Уыдоны хсӕн уыдысты зынаргъ дуртӕй аивгонд ӕхсаргард, цирхъ, хъама, фатдон, ӕрдын ӕмӕ бӕхы саргъ. Уымӕй уӕлдай Царциаты ингӕнтӕй систой хъобайнаг дуджы бронзӕйӕ конд дзаума, айдӕнтӕ, амулеттӕ, фидыцджын рӕттӕ, цонгдарӕнтӕ, ауыгъд фӕлындӕнтӕ, сӕ фылдӕр нывӕфтыд. Алы нывӕфтыд дӕр дзы у цыдӕр хъуыды ӕвдисӕг, ис ын йӕхи мидис, йӕхи нысаниуӕг. Уый дзурӕг у нӕ рагфыдӕлты арф мидисджын дунеӕмбарынад ӕмӕ бӕрзонд монон культурӕйыл. Ӕрхонгомы хъӕутӕ Дӕй, Ӕрхон ӕмӕ Луар иумӕйагӕй нӕ фыдӕлты заманы хуыдтой ӕртӕ Луары. Цардысты дзы Сидӕмоны фырты фырттӕ. Фӕдта ӕмӕ Наджи. Фӕдта ӕрцарди Дӕйы, Наджи та цардагур ацыд Ӕрхонмӕ. Кӕддӕр Ӕрхон уыдис нӕргӕ хъӕу. Цӕугӕдоны рахиз фарс уыдысты Уӕллаг ӕмӕ Дӕллаг Ӕрхон, Фаллаг сых ӕмӕ Бӕрцойтӕ. Галиу фарсы хъӕу та хуындис Тъӕра. Фондзыссӕдз азы размӕ Ӕрхон уыдис хӕстон фидары хуызӕн. Дурӕй амад хӕдзӕртты астӕу ӕнӕсӕттон уӕйгуыты хуызӕн лӕууыдысты Икъаты, Цомайты, Хъамырзаты, Хуыдӕлты ӕмӕ иннӕ мыггӕгты мӕсгуытӕ ӕмӕ гӕнахтӕ. Уӕртӕ уыцы ком, уыцы ран, уыцы хъӕуы цардис Кобестӕ. Уым царды Илатӕ, уым цардысты Газайты, уым цардысты Слонатӕ, уым цардысты Хуырымтӕ, уым цардысты Осонтӕ, стӕй Хӕллатӕ. Стыр мыггаг уыдысты Цомайтӕ. Ам. Уырдыгӕй райдай ӕмӕ Дудутӕ дӕлӕ уым, Дудутӕ. Уырдыгӕй ауай ӕмӕ дзы цардысты Саккатӕ. Икъатӕ дзы цардысты Годжитӕ, Седантӕ, стӕй Хъамырзатӕ, еу сыхы дӕлӕ астӕуккаг сых. Хуыдылты мыггагӕй бирӕтӕ хорз арӕхстысты куырды куыстмӕ, фыдӕй-фыртмӕ лӕвӕрдтой сӕ дӕсниад. Хуыдылты Саханджерийы кӕрты абон онг ис сӕ мыггаджы рагон куырдадз, ӕмӕ дзы ӕвӕрд сты алыхуызон кусӕнгӕрзтӕ, мигӕнӕнтӕ. Ирон адӕм хӕхбӕсты цӕргӕйӕ цӕмӕй пайда кодтой, ахӕмтӕ. Ацы куырдадзы бирӕ хъӕугӕ дзаума арӕзт цыд хъӕубӕсты цӕрджытӕн. Ӕрхоны цӕрджытӕ кодтой иу бинонты цард. Иу уыд сӕ цин, иу сӕ хъыг. Ком цӕрджытӕ уыдысты ӕмсӕр, ӕмбар, ахсджиаг хъуыддӕгтӕ лыг кодтой ныхасы. Ныхасы бадтысты фендджын, дзырдарӕхст, ирон уаг ӕмӕ ӕгъдау хорз чи зыдта, ахӕм дзырддзӕугӕ хистӕртӕ. Ам-иу ӕрхастой фыдӕлты ӕмбисӕндтӕ, хъисфӕндырӕй цӕгъдгӕйӕ зарыдысты рагон кадджытӕ. Йӕхи царды ӕхсарджын, арӕхстджын ӕмӕ ӕфсармджынӕй чи равдыстаид, уыдонӕй адӕмы хсӕн ӕппӕлыдысты. Гъеныр сыхы мидӕг дӕр-иу ныхасы куы бадтысты, сыхы мидӕг. Ныр махӕн нӕ ныхас уӕлӕ уӕлдӕр уыди. Сылгоймӕгты ныхӕстӕ уӕлӕ мӕнӕ нӕ кулдуар уымӕй гыццыл уӕлдӕр уыди. Мӕ уым бадтысты. Ӕмӕ-иу сӕ уӕд уырдӕм ӕрӕмбырд сты изӕрӕй. Ӕндӕр сын боны кӕм уыди гӕнӕнтӕ. Михосы ран уынаффӕ кодтой сыхӕн дӕр, хъӕуы лӕгтӕй дӕр кӕд исчи ӕрбацыди, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кодтой, кӕрӕдзийӕн. Йӕ ныхасӕн дӕр кӕд-иу исчи гыццыл ӕддӕлы ныхас куы скодта, уӕд-иу загътой, нӕ цӕуы уыцы хъуыддаг, нӕ цӕуы. Ӕмӕ йӕ кӕнгӕ дӕр ма афтӕмӕй цардысты. Ацы ком ӕз ӕрыййӕфтон бирӕ зӕронд лӕгтӕ. Ӕрыййӕфтон 12 ӕмӕ 20 хӕдзары. Ныртӕккӕ скӕнӕг стӕм, фӕлӕ дзы бирӕ зӕронд лӕгтӕ уыди, уӕздан лӕгтӕ, зонд чи амыдта, ахӕмтӕ. Мӕнӕ ардыгӕй райдайӕм хуыдӕлтӕй мӕ фӕуы бӕдмӕ нымайгӕ сӕ ракӕнон. Хуыдӕлты Сӕрӕби, Хуыдӕлты Хӕчъа, Хуыдӕлты Хӕмӕтхъан, Басойты Хӕмӕтхъаны не рыййӕфтон, уӕздан лӕг. Мӕ уссӕгъ, Басойты, Темырхъанты, Уырыс, уӕздан адӕм. Хистӕрӕн-иу афтид йӕ бакаст дӕр, стӕй йӕ уӕззау ныхас, йӕ цӕстӕнгас. Ӕвзӕр ныхас дзы никуы никӕмӕй фехъуыста адӕймаг, ӕмӕ афтид уымӕй дӕр лӕг ӕфсӕрмы кодта. Уый дӕр йӕхӕдӕг стыр, стыр хъӕзныгдзинад у. Ӕмӕ уый сывӕллӕттӕ афтӕ куы уыной, ӕртӕккӕ хистӕртӕй бирӕтӕ афтӕ нал сты. Ме гъдау дӕр уымӕй хӕлы, кӕсаг сӕрӕй ӕмбийдзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъынц. Мӕнӕ сӕм ӕркӕсӕн иууылдӕр фӕсивӕдмӕ. Худт йедтӕ ничиуал дары. Ничиуал. Фӕлӕ ӕнӕхудӕй цӕуын ирон лӕппуйӕн куыд уыди, уый? Никуы. Ӕз мӕхицӕй афтӕ зӕгъдзынӕн мӕхицӕй. Ӕз мӕнӕ ацы формӕ нӕ аппардзынӕн. Чи цыфӕнды мыл куы худа, уӕддӕр нӕ аппардзынӕн мӕ формӕ. Цалынмӕ гас уон мӕ Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сӕфгӕ кӕны бинонты рдыгӕй. Бинонтӕй адӕймаг ӕгъдау куы нӕ рахӕсса, ӕрмӕст дӕ бон хъуыстон мӕнӕ куы дзырдтат, еды кӕд ома дам мӕнӕ дзуары бын арахъ тедтӕ нӕ хъӕуы, карз нозт тедтӕ, уый дзуары бынӕй куы нӕ скӕнат, уӕд ӕндӕр ран ссардзысты. Уый уымӕй нӕу, лӕг йӕ бинонтӕй куы нӕ рахӕсса уыцы ӕгъдау, уӕд ӕй. Кӕцӕй уыдзӕни. Герман Ӕрхоны тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд та ӕз ма дзы рийӕфтон, мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр дзы бирӕ адӕм куыд и бӕрӕгбӕтты. Ӕмӕ уыцы хъӕлдзӕгдзинад, уыцы сыгъдӕгдзинад, уый тынг, тынг стыр аргъ кодтой адӕм, уӕддӕр. Ныртӕккӕ та нӕ зонын, цард ивгӕ кӕны. Цыфӕнды куы уӕддӕр куыд уыди, афтӕ нал уыдзӕни. Фӕлӕ ма дзы мӕнӕ цы гыццылеттӕ баззади, уыдон уӕддӕр кӕй бахъахъхъӕниккам, уый хорз уаид бӕргӕ, фӕлӕ. Уӕздандзинад сылгоймагӕн ӕппӕты разӕй. Уӕздандзинад. Афтӕ дӕр уыд зӕгъын, мӕнӕ-иу нӕ фыдӕлтӕ бӕх куы лхӕдтой, бӕх, уӕд ын-иу бафарстой уыцы бӕхӕн йӕ мады мады. Ӕмӕ-иу кӕд ӕмӕ фыдӕрмисау цъаммар фос уыд, йӕ байрӕгтӕй дӕр ын ничи ӕлхӕдта. Ӕмӕ уӕздандзинад. Стӕй сӕ ныр ӕрбацӕугӕйӕ сылгоймаг цытӕ йӕ хъуыди, дӕ къухы цы и, цӕуй де рбацӕуӕгӕн ӕрӕвӕр, йеддӕмӕ йыл бустӕ ма кӕ, хӕцаг бӕхы кӕстӕ ма кӕ. Ныр мӕнӕ ам ӕртӕ усы уыди, ӕмӕ сӕ лӕгтӕн сӕ фыдыфыд Майрӕм хуынди. Майрӕм. Ӕмӕ Майрӕмбон ничи дзырдта уыцы сылгоймӕгтӕй, фӕлӕ йӕ хуыдтой ӕнцойбон. Ӕгъдӕуттӕй афтӕ уыдысты. Лӕджы ном дӕр ус нӕ дзырдта, фӕлӕ йӕ ӕндӕр хуызты дзырдтой, ӕндӕр хуызты. Афтӕтӕ, мӕ афтӕмӕй цардысты, кӕрӕдзи ӕфсӕрмы кодтой. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр ӕууӕндыдысты сӕхи дзуӕрттыл ӕмӕ сӕм зӕрдиагӕй кувынц абон дӕр. Кӕд сӕ сӕдӕгай азты дӕргъы бирӕ хъыгдарджытӕ уыдис, уӕддӕр. Ӕрхонгомы цӕрджытӕ дӕр нӕ ферох кодтой сӕ рагон дзуӕрттӕ ӕмӕ сыл абон дӕр зӕрдиагӕй фӕдзӕхсынц сӕхи. Ирыстоны кадджындӕр ӕмӕ рагондӕр дзуӕрттӕй иу Нафы дзуар уыд нымад ӕрхойнӕгтӕн сӕ хъӕуызӕдыл. Алы хӕдзары дӕр-иу йӕ бӕрӕгбонмӕ скодтой бӕгӕны ӕмӕ фыхтой, бинонтӕ цал уыдысты, уал дзулы. Бӕстонӕй бӕрӕг кодтой иннӕ дзуӕртты бонтӕ дӕр. Ӕрхондӕй хъӕу цъус Луар. Уыдон иууылдӕр Санибайы фӕдонтӕ сты мӕ ардыгӕй алыгъдысты. Ӕмӕ йӕ бӕрӕгбон вӕййы, йӕ бон вӕййы октябры мӕй дыккаг хуыцаубоны. Ӕмӕ фыццаг дӕр ӕм тынг бирӕ адӕм цыд, фӕлӕ ӕртӕккӕ цӕуын байдыдта ноджыдӕр фылдӕр. Мӕхӕдӕг цы федтон, уый дын зӕгъдзынӕн. Мӕхӕдӕг, мӕнӕ мӕхӕдӕг. Мӕ ам колхозы бахъуыди, ӕмӕ ацыдтӕн, цафон ацыдтӕн ӕмӕ сахат мӕм нӕ уыдис ӕмӕ йын ӕрцызон. Ӕмӕ ацыдтӕн ӕмӕ дӕлӕ стыр хид чи у, дӕлӕ уый мидӕгӕй тъунел, тъунел уым и. Ӕмӕ йӕ уыцы тъунелӕй куы бахызтӕн, уӕд мӕнӕ уӕртӕ уӕртӕ мӕнӕ сывӕллон куыд уа, сывӕллон афтӕ мызурварсырдӕм батахти. Ӕмӕ йӕ иуӕй-иутӕ гӕды ныхӕстӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ фӕтарстӕнгомау. Ай цы у, зӕгъгӕ. Цӕхӕртӕ калгӕ нӕ рухси бӕстӕмӕ цӕхӕр уартӕ уымӕл ардыйы, уӕртӕ тӕккӕ тигъыл. Ӕмӕ уырдыгӕй атахти, куыд уыди, уый уын нӕ зӕгъдзынӕн. Той мӕхӕдӕг цы федтон, уый уын зӕгъын. Ацы ран бирӕ кувӕндӕттӕ уыди. Еролау ма стырди кувӕндон ди уӕлӕхӕум, уӕлӕ бӕрӕг уӕлӕхӕум, уӕлӕ хӕдзары хӕлдтони. Уӕлӕ уым уыдис Каеды Рекомы кувӕндон. Уӕлӕ ӕдде уыдис Худисӕн. Уӕлӕ фӕндаг фӕцӕйцуайд. Уӕлӕ ныллӕгдӕр кӕм фӕци, уӕлӕ фцӕг, уӕлӕ фцӕг. Уӕлӕ уымӕ скӕсут. Теуцыран та уыди Мыкалгабырты кувӕндон. Уӕлӕ уымӕ фцӕгмӕ скӕсут, уӕлӕ. Ӕмӕ иу, значит, иу аз уыди Мыкалгабыртаз, иннӕ аз та уыди Рекомаз. Ӕмӕ-иу Рекомаз уӕлӕуырдӕм цыдысты, Мыкалгабыртаз та уӕлӕуырдӕм. Ӕмӕ-иу галтӕ хастой, галтӕ ӕргӕвстой. Ӕмӕ нӕ фӕзынут. Айрах фӕсхъины, ай-иу хосгӕрст уыдис, мӕ-иу ппӕтыфыццаг ардӕм ссыдысты, мӕ-иу Рекомы калгабыртӕм скуывтой, йӕ цӕвӕгимӕ чи ссыд, уый. Мӕнӕ ацы быдыртӕ иууылдӕр карст уыдысты. Ӕз сӕ карстӕй хъуыды кӕнын. Мӕ ардӕм ссӕуӕм алчидӕр йе ртӕ кӕрдзыны, йӕ физонӕгимӕ, кӕмӕн куыд йӕ бон вӕййы, афтӕ. Ам фӕбадӕм, фӕкувӕм, нӕ мысайнаг нывӕрӕм, дӕлӕ цардахъ у, дӕлӕ цардахъи. Ордӕм ныццӕуӕм, ам уже фӕстӕдӕр дымын байдай. Ордӕм ныццӕуӕм мӕ цардахъы нӕ фӕдым. Ом абадӕм, ӕнхӕстеттӕ кӕнӕм, фӕкувӕм, нӕ бон куыд вӕййы, афтӕ. Кувӕндонмӕ бацӕуын диссаг нӕу. Диссаг, куыд ӕм кувыс, цы зӕрдӕ йӕм кувыс, ӕндӕр мӕнӕ рӕсугъд ныхӕстӕ кӕнын уый иу хъуыддаг у. Фӕлӕ дӕ рӕсугъд ныхӕстӕ дӕ зӕрдӕйы куы нӕ цӕуой, стод цы курыс, уый дӕхӕдӕг куы нӕ ӕмбарай, уӕд уый куывд нӕу. Ӕмӕ адӕм мӕнӕ кувӕндӕттӕм цӕуын байдыдтой, уый хорз у иуӕй, фӕлӕ ма ахӕм хистӕртӕ дзы куы ма сын куы ӕмбарын кӕниккой, уый цы у, уый уыцы кувӕндон цы у ӕмӕ куыд кувын хъӕуы, цӕмӕй кувын хъӕуы. Мӕнӕ рдӕбон Саанджери куыд загъта, Уый мӕнӕ Колауди дуканиты ӕлхӕнынц чъиритӕ, кӕрдзынтӕ, ӕртӕ фӕрсчъиросы кусӕрттаг кӕцӕй у, давӕггаг у, цы у ӕмӕ дзы дӕ бинонтӕн дзуарӕй хорздзинӕдтаг у. Дӕ хӕдзары скӕртӕккӕ ахӕм ӕвӕццӕгӕн хӕдзар нӕй мӕ фадат кӕмӕн нӕй кӕрдзынтӕ скӕн. Зӕрӕдты рыййӕфтон афтӕ раздарӕныл уыди сылгоймагыл ӕртӕ чъири дзуары бынмӕ куы кодта, уӕд-иу уыди раздарӕн. Йӕ былтыл иронау цъутта хин, уый ӕхгӕд сӕрбӕттӕн ӕнӕмӕнгӕй. Ныртӕккӕ цӕуынц ӕнӕ сӕрбӕттӕнтӕй, фӕлӕ уӕд зӕронд устӕ дӕр ӕрййӕфтон ӕмӕ дзы ӕнӕ сӕрбӕттӕн ничи уыди. Кӕнӕ кӕлмӕрзӕн, кӕнӕ сӕрбӕттӕн. Хойраг кӕнгӕ та сӕрбӕттӕн ӕнӕмӕнгӕй хъуыдис. Уый мӕ даргъ дыс къаба ӕхгӕд дзурӕн нӕ уыдис. Ам куы схъомылай, мӕ дзырдты бын куы схъомылай мӕ куы уынай дӕ хистӕртӕ куыд кувынц ӕмӕ куыд ӕфсӕрмы кӕнынц, тӕрсгӕ нӕ, фӕлӕ ӕфсӕрмы, дзуарӕй дӕр. Йӕ фыдӕхӕй тӕрсгӕ кӕнынц, йӕ хорзӕхмӕ йын кувгӕ кӕнынц. Модӕттӕ сывӕллонӕй куы уынай, уӕд царды мидӕг дӕр ӕндӕр рӕтты дӕр адӕймаг йӕхи ӕндӕргъуызон дӕр ӕндӕр бынӕтты ӕрдӕлӕ быдыры бирӕ бӕрӕгбӕттӕ фылдӕр хатт ахӕм стреттӕм цӕугӕ дӕр уыйас нӕ фӕкӕны, уымӕн ӕмӕ уый куывд, Хуыцаумӕ куывд нӕ хины, уый уымӕн ӕрбамбырд сты, банызтой ма уый. Мӕ уый фӕсивӕдӕн, фӕсивӕд аххос нӕ, уый бинонтӕй рацӕуы. Фыдӕлты фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы, афтӕ амоны ирон ӕмбисонд. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй ирон адӕмы алӕмӕты фарны ӕгъдау арф уидӕгтӕ ауадзой нӕ ног ӕмӕ ног фӕлтӕрты зӕрдӕты, цӕмӕй сбӕрӕг уа ӕцӕгдзинад нӕ рагон Иры истори ӕмӕ цымыдисаг фӕндӕгты тыххӕй, цӕмӕй ногӕй цӕхӕртӕ скалой нӕ фыдӕлты домбай къухӕй амад дзуӕрттӕ ӕмӕ галуантӕ, цӕмӕй раздӕхой нӕ рагон уадӕнгӕрзтӕ ӕмӕ алӕмӕты аивад, цӕмӕй ӕргом кӕнын байдайой нӕ фыдӕлты сусӕг зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй ногӕй ссудза царды арт нӕ Иры табуйаг хӕхбӕсты.